حي على الفلاح. 12-абилеб хӀадис, жамагӀатан какалъул хӀакъалъ бугеб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: жамагӀатан как, отдельно цохӀо чи жинцаго цохӀо бараб какалдасан 25 нухалъ цӀикӀкӀараб бугила, гьаб часть хӀадисалъул бицун букӀанаха. Цинги сардил малаикзабиги, къоялъул малаикзабиги данделъулила рогьалил какилъ. Гъоб гӀамал росун тӀаде инаро, гъов цо малаикзаби инаруге мехалъ, смена гӀадин жо букӀунеб гъозулха. Гъов заминат гьаризе гъов рачӀунеб мехалъ, гъов хисизе. Гъол данделъул ругила гьенир. Файзул Къадиралда Муннавияс абулеб буго, Муннавияс, гъоб данделъиялъул магӀна бугила, гъол жамагӀатан как базе рачӀунила цадахъ. Гьеб магӀнаги кьолила, яги гьелдасаги гӀамма магӀна букӀин бегьула. Гьелдасаги гӀамма магӀна гъоре рачӀина, гъор малаикзаби, рахӀматалъул малаикзаби рачӀараб бакӀалъ, цинги Аллагьасул рахӀматал рещтӀина, цӀикӀкӀина, гъоб гӀуж хирияб букӀина. Гьеб магӀнаха. Ибн ХӀажар ГӀаскъаланияс абулеб буго, хӀадисазда бугила, Аллагьас рогьалил какдаса хадуб ризкъи бикьулила. Цинги гӀамалал зодире рахинарулила бакъани какдаса хадуб. Гьеб мехалъ цинги тӀагӀат-гӀибадаталда вугев чиясе баракат лъолила цинги ризкъиялдаги гӀамалалдаги. Баракат лъолила абуралъул магӀна буго ризкъи цӀикӀкӀунила абураб магӀна. То есть, рогьалил как бан хадув, гьагъав чи гӀибадаталда вугонани, гьагъасул ризкъиялда баракат лъола. Бакъани какдаса хадуб, цинги гӀибадаталда вугонани гъов чи, гъосул гӀамалалда баракат лъола. Гъоб цӀикӀкӀинабула. Цо как букӀин цо чияс бан, гъоб дагьабги цӀикӀкӀуна, баракат лъел абураб жо буго, цӀикӀкӀинил абураб жо. Аллагьас тавфикъ кьеги, насиб гьабеги нилъее гьеб киназего. أن استدار غزاه الدمع بالصبر.